Hey everyone, this is Prince Brightstar and welcome back to Phantasy Star Online 2. We're meeting up with Stratos again today. Let's go ahead and check out Spreading the Hero's Style. Hey, Stratos. あなたは任務中ですか？私は今、ヒーロークラスの戦い方を磨き上げている最中です。ヒーロークラスの宣伝については、イオさんに協力してもらって、アークスシップ内を回ってきました。あれで広まったかどうかは、私には分かりかねますが、一旦そこまでとしています。Well, just don't overwork her. 直してもらう宣伝も重要ですが、ヒーロークラス自体の研鑽も忘れてはいけませんからね。しかし、ヒーローというクラスの名は広まった気がするのですが、戦い方などの認知度はまだまだ。こう、ヒーローの戦い方を皆さんにお伝えするいい方法、何かないものでしょうか？ Well, several years ago, there was the Arcs Battle Festa.私にいいアイディアがあるぞ。この声は自責？ポーン！元気そうだな、ストラトス。貴様の活躍を音に聞いているぞ。よく頑張っているってな。恐縮です。 Speak of the devil. ストラトスに協力してくれてありがとな。No problem. 見ての通り頑張り屋なのだが、ちょっと頭脳神が過ぎる嫌いがあってな。まったく誰に似てしまったんだか。 Sounds like Huey. うむ、やはり貴様もそう思うよな。実は私も同じ意見だ。 Huey は私に似たというのだ。違う違う、全然違う。どう見ても Huey の影響だろう。ところで自責、何やらアイデアがあるとおっしゃっていましたが。ふっと、そうだった。ヒーローの戦い方を伝えるための素晴らしいアイデアだったな。ストラトスと貴様、2人が戦ってみればいい。ガーディアンとの模擬戦にて新たなクラスの戦い方を示すのだ。I don't know about that idea. Wouldn't that be one-sided? そうですよ、自責。この人と私では勝負になりません。しかし、ヒーローの戦い方を示すという目的は達成できる。それで十分ではないか。こいつはそりゃあもうむちゃくちゃ強いぞ。アークス内でもトップクラスに強い。だが、勝負になるかならないかは貴様次第だ、ストラトス。でもそれで私がボロ負けしたら、ヒーローの印象が悪くなって皆さんに見放されてしまうのでは。 It'll be okay as long as I go as a hero too. 貴様、どうしてやる前から負けた後のことを考えているんだ？未来でも見てきたのか？らしくないぞ、ストラトス。貴様が担当するクラスの名は何だ？おっしゃる通りです、自責。ヒーローはくじけませんし、決して諦めたりしません。私、未熟ですが精一杯頑張ります。胸を貸してください。 Anytime you're ready. And we got 5 lambda grinders from that.Alright, it's time for that mock battle. Let's check out the exhibition match.
せてもらうのは、みんなおなじみ戦闘部司令ヒューイと戦闘部下席クラリス・クレイズだ。みんなよろしくだ。想像以上の大事になってます。皆さん、お祭り的なものが好きすぎやしませんか？ Getting cold feet? Should we call it off after all? いいえ、こんな大舞台に立てる機会、そうそうありませんから。それにそれに、ガーディアンであるあなたとの出会わせ、実はとっても楽しみなんです。よし、それじゃあそろそろ選手入場。He's got a great voice on him. こうなったらやるしかない。全力でお願いします。 Let's do it! Isn't that always the way?I'm already on it. Episode 5, Chapter X, The Hero. Side Story, The Figure She's Followed. So we are giving chase to Stratos into the city area. Let's go ahead and check out My Hero. And let's start this up on normal. すごい敵の数。でも、私がやらなきゃ。あの時言えなかったありがとう。それをつないでいくために、私があの人みたいになるんだ。I hate to disappoint you, Stratos, but you don't know this body from back then. You okay there?Anytime. All right, let's get this going.
Don't worry, we got ya. Wait a minute, we're protecting the people from all sorts of evil, the city's on fire, and they're going to be teleporting out? I'm switching things up. It's been way too long since we last had a chance to do this. Burning! Alright, so, let's take a look at these. These here are called rescue guns. And if we take a look at their description in the menu here, you can see that they have an ability called Burning Hearts on them. Protects the lives and hopes of everyone, it defends their future. This was a weapon given out for the Archship Fire Swirl. Let's see how effective they are on the hero class. Emergency! Code! Attack! Oh, now that is a really quick burst of water. Completed. All right, kid, here's your teleporter. Let's get you out of here. Oh, that's a lot of darkers there. Fire away. And let's do the same again. That pretty much wiped them out. Moving on. The city's guns have turned on us. Got some AIS Exoda. Emergency code attack. Let's pop our photon blast. Come on, citizen, let's get you back on your feet. Tomorrow.
There goes one of them. Alright, let's finish these guys off. It's hero time! Completed! Oh, I wish I had seen that before. Anyway, you two, get out of here. That's a big group. Let's go ahead and employ this thing now. How you hanging in there, Stratos? Let's get to tumbling! Nice shot. Stratos! There we go, we got you out of there.
Come on, Stratos, get up! ありがとうございます。おかげで助かりました。あ、いえ、私はそれほどでも。お姉ちゃん、ありがとう。ヒーローさんみたいでかっこよかった。そう、お姉ちゃんはヒーローですよ。さあ、早く逃げてください。みんなが来るまであと一踏ん張り。私、頑張りますよ。 That's the spirit. Let's do it. We got a Nova Ringadarl here. I never would have expected a rare enemy to pop up in a story quest.Popping my photon blast. Let's finish him off. You're done for! Hero time! Completed! Looks like that's it. Seriously, Sega, bring back the Arc Ship Fire Swirl quest already. Anyway, it looks like there's a little bit of an epilogue here. Let's go ahead and check out someone's hero. この前の騒動以来ですね。ずっと挨拶に来られずすみません。恥ずかしながらこの前の単独図書で指令や自責に怒られてしまいまして、完治まで静養を命じられていました。あ、もう体は大丈夫です。私、丈夫さと回復の速さが取り柄ですから。ありがとうございました。あなたに協力していただいたおかげで
ヒーローというクラスは広まりました。まだまだクラスとして発展途上ですが、それも皆さん協力して研究してくれます。本当に恐縮です。それにありがとうございました。私はあなたのおかげでここにいます。これからもよろしくお願いします。私のヒーロー。ダメですね。しんみりした感じは私似合いません。体も治って復帰したことですし、よろしければ一緒に任務行きませんか？私にヒーローの立ち回りをもっともっと教えてください。 Sure, anytime you're ready, Stratos. Let's do it.And we got 30 star gems from that. I can tell Stratos is going to have a bright future ahead with the hero class. Anyway, up next, let us go ahead and check out the Sake of the Next Generation. Oh yeah? Guardian 2人、ガン首揃えて何やってるんだい？あ、マリアさん、こんにちは。 Hey, マリア。うん、礼儀正しくて良いことだ。訓練校の礼儀なってないバカどもに見せてやりたいぐらいだね。まあ、もっとも私やレギアスが教えてるうちは礼儀なんてもの二の次三の次だろうけどね。マリアさんって総務部司令ですよね。どうして共同部のお手伝いを？ん？そっちの方が面白そうだから。もともとレギアスが総務部司令辞退して私に押し付けてきたんだから、どう動こうが文句は言わせないさ。司令なしだと総務部が困ってるんじゃないかなって。私がいる方が邪魔だろうよ。それにまとい、あんたも時々手伝ってやってるんだろ？手伝ってるというか強制というか。 Are you sure it's okay to leave everything to others? 大丈夫じゃないやつに任せたりはしないよ。私もレギアスも遠からず前線から退く必要がある。司令を辞する時が来る。しかも私たちの場合は戦いに身を置く奴らの集まりだ。いついなくなってもおかしくない。そうなった時に司令系統に混乱が生じないように今のうちから仕事をさせてるんだよ。 Very forward thinking of you. 情報部はどうだか知らんが、共同部も事務処理はゼノボーとそばにいるジョーちゃんがやってる。まあ言ってしまえば次代への引き継ぎのためってことさ。もっともらしいこと言って自分がサボりたいだけでしょ。あ、サラ。おやおや、未来を見据えた総務部司令のありがたい考えを自責は理解していただけないと。あんたたちが引退ってどれだけ未来見てんのって話よ。そう遠くない未来さ。正直私もレギアスも長く前線に居すぎたよ。え？おや、どうしたんだ？寂しそうな顔してるじゃないか。引退してほしくないみたい？そんなことあるわけないでしょ。引退するならさっさとしちゃって隠居生活送りなさいよ、バカマリア。文句が文句になってないね。マリアさん、引退ってん？まだまだ未来の話さ。ただ
いい年なのは事実だからね。遠くない未来、私やレギアスはアークスから離れるだろうよ。Well, during an emergency, I'm sure your old instincts will always follow you back. そうなった時のためにも、アークスが盤石で揺るがない体制を作り上げておく。アークスという組織を守る。皆の帰ってくる場所を守る。めんどくさいったらあれしないが、アルマとの約束だからね。アルマさんとの約束。あったつまらない話しちゃったね。こんなの何の糧にもならない。忘れてくれ。じゃあまあたまには司令会議に出てふんぞり返ってやるとするかな。それじゃあね、二人とも。 Catch you later. Yeah, they've been at this for at least 40 years at this point, so they should be looking forward to their retirement soon.Although, really, in this kind of universe, where would there be any place safe to retire anyway? Anyway, let's check out Basic Lovers. Yeah, my friend! Do you still love your children? Ah, I don't even know what to say.溢れんばかりの愛情が君の体から伝わってきているからね。ヘンゼルとグレーテルも感じ取ったようだ。撫でられたそうな目で君を見ている。お、おーい。よう、ストラトスが世話になってるな。結構筋がいいだろう、あいつは。 That she is. この人を頼りすぎ。新創設クラスの面倒くらい自分たちで見なさいよ。まったく。はあ、それペットってやつだろ。私初めて見るぞ。すごいな。はしゃぐな、クラリス・クレイス。かくいう俺もこのタイプのは初めて見るがな。戦闘部の司令と次席がサモナーのこと知らないってそれでいいの？ヘンゼルとグレーテルに興味があるのかい？この子たちは穏やかで人が好きな子だからね。いくらでも触れてみるといいよ。そうか、ヘンゼルというのか。ふわふわしてて気持ちいいな。フォトンの具現生物と聞いたが、なかなかどうしてこれは。ね、ねえ、あのペットって触りすぎるとまずいやつじゃなかった？ Yep. Let's run. 二人とも、ストップだよ。愛情が足りないよ、愛情が。それじゃあこの子たちは満足しないよ。子供への愛情はこうやって示すんだ。目いっぱいぎゅーっと力強く。さあヘンゼル、僕の愛情を受け取ってくれ。シップ内リミッターをものともせずに爆発した。すごいんだな、愛情というのは。死んでないわよね、あの人。 He'll be fine.相変わらず熱烈な愛情表現だね、ヘンゼル。数秒意識が飛んでしまうほどだったよ。だけどその思い、僕は受け止めるよ。ああ、グレーテル、君も寂しくなっちゃったんだね。大丈夫、僕の愛は皆に等しくだよ。 Here we go again. なるほど、サモナーには相応のタフネスも必要と見た。なかなか奥の深いクラスじゃないか。あれは自業自得じゃないかしら。We got an ability success rate plus 30% from that. Marin is an interesting one in that he's basically become the most popular just because of how much damage they can do. Moving on, let's check out Just Like Aurora.
待ってくれアントワネット、散歩にしては本気の速度すぎるだろう。 Still chasing him? My friend 元気そうで何よりだね。バカの子供たちも元気いっぱいで振り回されてばっかりだよ。ちょっと何なのよこの子は。アントワネットの向かった方から声。まさかあの子が何か粗相でも。 Let's go see。よーくわかったから、そんなにくっつくのはやめなさい。ああ、あんたか。なんか急にあの子が飛びついてきてね。ちょっとユクちゃん、それにあなたも傍観してないでなんとかしなさい。 Color off。 見ての通り、理由はわからないけどアウロラに懐いてるみたい。あれってサムナーのペットよね。あんたの？アントワネット、人嫌いの君がそこまで心許す相手を見つけてくれるなんて、距離を凌駕する絵にし、なんて素晴らしく美しいものなんだ。そう思わないかいマイフレンド。 Will she be alright? あの愛情の強さを見ればわかる。大丈夫さ、あの二人は。少し寂しくもなるけど誇らしいよ。話を勝手にまとめてるんじゃないわよ。この子あんたのペットなんでしょ。ちゃんと管理しなさいよ。てかなんで私に来るのよ。 Maybe you smell tasty。 何も持ってないっての。私が餌かい？出たり消えたりできるって意味で似てるから親近感があるんじゃない。それに主を振り回すって部分もそっくりだしね。かもう確かに独りよがりの主に振り回されるって気持ちはよーくわかるけどね。私にじゃれついてくるな。気がつく、気がつくってば。アントワネット、寂しいけれど止めはしないよ。それが君の選んだ道なのだから。いいから止めろ。ペットの管理はきちんとしなさい。We got a tri-boost plus 100% from that? Well, that issue's obviously going to take some time to resolve. If you've enjoyed today's content, please do make sure to subscribe and click the bell to be notified whenever I do go live or whenever I put out a new video. In addition to that, I also have a Discord. Link to that is in the description below. Thank you for joining me today. This is Prince Bright Star signing off. I'll catch you next time.